Nyob zoo ntawm no yog peb ib tsoom phooj ywg los yog nej tsoom mloog txhua leej txhua tus, tseem ceeb yog peb cov nim no laus, peb los tua laj txheej kab li kev cai. Sawv siab kuv muab tham ib qho rau peb sawv daws. Kuv tham no mas kuv tsis noj leej twg nkauj tuav leej twg npe na, tiam sis muaj ib niag hluas na, niag hluas no nws lub npe hu ua nim no uas Tswv Feej, muab ib nyuag lo lus tuaj rau kuv, mas nws kuj nug, ua Meskas hais no kuj question nug kuv hais tias no hauv peb cov laus hauv txoj kab li kev cai peb ua txhaum los peb ua tsis txhaum. Zoo li yog lawv thov nws mus hu plig. Kuj tsis paub hais tias nws kuj khuai hu plig los lawm thiab, tiam sis mas nws kuj tsis paub hais tias yog ua li cas muaj ib tug niag yawg nug yawg hais li ntawd rau yawg. Ces kuj txaus yawg xav na. Ces tej zaum yawg mas yog tias tej zaum yawg hluas ntshe yawg uas no ua tsis yog los yog yawg tsis paub. Qhov no kuv muab tham rau peb sawv daws na. Ntawm qhov ntawd kuv yuav tsis muab qhia tias yog hais li ub hais li no li cas, kuv tsuas hais rau uas yawg thiab kuv tsuas tham rau peb cov hluas sawv daws xwb. Kuv hais no mas kuv tsuas hais support ntawm kuv tus kheej xwb. Kuv xav hais tias kuv tus kheej los yeej zoo ib yam, ho nej los yeej zoo ib yam, peb txhua leej txhua tus yeej zoo ib yam. Hu ua tos cov lus no kuv hais li ntawd, vim peb tsev neeg Hmoob no na, zoo li txawv dua lwm luag lwm haiv neeg. Qhov kuv hais tias zoo li txawv dua lwm haiv neeg yog ua li cas? Nej muab tso xam tias, kuv support kuv xub hais kuv tsev neeg Hmoob Vaj ua ntej tso xav. Tsev neeg Hmoob Vaj no peb yog Hmoob Vaj tag nrho na, yeej yog Hmoob Vaj tag nrho, Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab los yog Hmoob Vaj tag nrho. Peb yeej kwv yog tij tag nrho. Tus tij peb zeem ua tij, tus kwv peb zeem ua kwv tag nrho. Cov Hmoob caiv peb yeej caiv ib yam tag nrho. Hmoob Dawb Hmoob Ntsuab muaj qee pab yeej caiv kawg nkaus. Tiam sis yeej yog ib xeem, tiam sis thaum yog ib xeem lawm, peb yuav tsis tag hais tias yog ib xeem no, tiam sis thaum ntawd peb tsis txaus siab qees thiab los yog? Peb yuav nug los nug caj nug ceg nug dab nug qhua los yog? Thaum peb yuav zoo li peb yuav ib nyuag kem me ntsis lawm ces thaum peb rov qab los tig los nug dab nug qhua, yuav tias, ua no nej yog pab twg ne, nej coj li cas rau li cas ne? Ces thaum lo lus ces lawv coj hais tias peb tus dab roog peb ua nplooj qhib, tus dab roog peb ua nplooj tauj, los yog peb ua ntxa Hmoob, peb ua ntxa Suav, peb ua ntxa tav roob, peb ua ntxa raws roob, peb kaum cuaj txig, tsib txig, 13 txig, 30 txim. Thaum no ces, yog lub ncauj tsis tias lub siab ces cai lawm na. Yeej yog kwv tij tiag, tiam sis thaum ntawd lo lus ntawd ces yog lo lus yog los cai lawm os. Peb ua neej nyob peb twb zoo li no. Mas lo lus no kuv hais rau nim no uas tus hluas rau koj, thiab kuv hais rau ib tsoom hluas nej sawv daws, nej tus paub los haj yam zoo, nej tus tsis paub, kom nej txhob tag kev cia siab, kom nej txhob muab qhov no thwm loj loj. Es yus tias, yog yus tsis paub muaj cov laus ntawd ces mus yus tsis ua lawm, yus txaj muag. Qhov no tsis txhob mus xav qhov no ntau, kuv hais rau nej sawv daws, tas no nej ib tsoom hluas na. Qhov thib ib yog ntawm tes dav xeem, es seb peb twb txawv li no na. Qhov thib ob, qhia rau nej sawv daws, peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no na, thaum peb muaj pab muaj pawg li no lawm, koj yuav tsis mus thawj kuv pab, kuv yuav tsis mus thawj koj pawg lawm. Koj yuav tuaj mus cuag koj nim no kwv, kuv yuav cuag kuv tij. Ces hais tham nab li qhov sawv daws hu nim no tus hluas es mus hu plig no na. Kuv mus thawj kuv nim no cov kwv tij los yog kuv tus xib fwb los yog cov ntawd, nws coj nws lawm ib yam. Koj ho mus thawj koj tus xib hwb, koj tus xib hwb los koj mus kawm koj ib yam. Rooj plig yeej hu plig kom zoo ib yam, rooj plig yeej hu plig kom los ib yam. Tiam sis cov nrhiav lus, cov lus hauv, Cov kuam koj ntaus nyias ntaus nyias txawv lawm. Qhov nyias ntaus nyias txawv ntawd yog dab tsi? Nyias ntaus nyias txawv ntawd yog koj tus neeg qhia koj, kuv tus neeg qhia kuv. Wb tsis txhob los muab sib cam, wb tsis txhob los muab sib thuam, wb tsis txhob los muab sib nug. Koj paub li cas lawm, koj tsuas ua li cas, kuv paub li cas kuv tsuas ua li cas. Yog koj yog tus yeej tsis paub tiag qws npuj tawg, koj yeej tsis paub ib dab tsi kiag, koj yuav nug koj nug tias kuv tsis paub tias lawv ntaus kuam qhib thiab qos zoo li cas, kuv thov koj qhia kuv. Yog lawv tsis paub tiag tiag, koj nug ces cai qhia tau koj, qhia kawg koj. Tiam sis koj twb paub lawm, thov koj txhob mus ua luav hle nra, koj yuav txhob txwm mus nug luag raws li tus hluas no na. Mas kuv hais rau peb sawv daws os, ntawm kuv tus kheej, dab qhuas yus yeej tsis paub luag na, yus tsuas paub yus xwb lawv kwv tij. Kev cai laj txheej los ntawm hib khooj phaj phim nis poj ua tseg yawm ua cia, tuav peb lub neej, peb txoj kev tseem coj txoj kev cai qub poj yawm txwv koob. Kuv tsis mus tuav luag tsoom qhua saud, kuv tsis mus tuav luag pab luag pawg, tsis txheej dab txheej qhua saud. Kuv tsuas tuav kuv pab kuv pawg, kuv txheej dab txheej qhua, kuv tuav kuv pawg kuv tug pog tug yawg, es kuv thooj dab koom qhua. Ces kuv qhia kuv cov kwv cov tij, kuv qhia kuv cov tub cov kiv los kuv tsuas qhia raws li qhov kuv paub. Ho kuv niam kuv txiv lawv qhia kuv los lawv tsuas qhia li qhov raws li lawv paub. Mas peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yus tsis txhob yuav ua ib tug neeg es yuav ua tuam mlom, es yuav ua tuam luam, ua qhov kom luag teb luag chaw qhuas yus. Lo lus no kuv tsis noj leej twg nkauj tuam leej twg npe na, peb cov phooj ywg. Vim tus hluas no muab cov lus no kuv thiaj li tau muab cov lus no tham ua ib qho chaw cia siab rau cov hluas, los yog kom cov hluas txhob, tus nraj tus yij tus qaib qus kom txhob poob thab, es kom leej twg thov los kom yeej meem ua. Tsis yog dab thawj yog neej thawj xwb, tsis yog dab qhia yog neej qhia xwb, tsis yog ua rau saum yaj no yog ua rau nruab yeeb xwb. Es ua saum yaj no yuav txhaum plaub txhaum ntug, yuav deev luag poj nruab pawg nyiag luag qoob nruab txhab, yuav mus ua tub sab los ua tub nyiag. Tsis yog li ntawd, tsuas yog ua hauv tus ntsuj tus hlauv tus ntsuj tus plig. Peb ua tau li cas yeej tsis muaj phiv tsis muaj txhaum. Noj yeej huam ces zoo, tsis noj yeej huam ces tsum xwb. Mas kuv khuv pom, kuv kuj tsis paub tias ua leej twg los, tiam sis nej muab cov kuam coj los tso na na, nej tso ntawd los yeej zoo kawg, tiam sis nej xib fwb qhia nej ne, ces nej mas nej ua li ntawd, tiam sis lwm tus tsis ua li nej ua ne. Ces npaum li nej ua li ntawd ces nej ua rau cov hluas ces thaum no cov hluas lawv mus kawm ib tug los ces tus ntawd tsis ua li nej ua ces tus cov hluas ntawd poob thab. Kuv yeej pom muaj ib co, ib tug txiv neeb yeej hais rau tias cov neeg ruam, cov neeg ua neeb tsis zoo, ntaus kuam na, mus li cas los kuj mus. Koj ntaus kuam mas yuav kom khwb los ob txwm mas zoo nkaus li tus kub nyuj no mas thiaj zoo na. Yuav kom kav ntsuj es koos nto rau vaj rau tsev, kuam qhib los kom ob tug zoo no mas thiaj zoo na. Kuv hais rau koj, kuv ua neeb puag xyoo 76 los txog ntu hnub tav no, vim kuv yeej tsis tau hnov ib tug yuav hais li koj hais ntawm ko li. Qhov no yeej muaj tseeb raws li koj hais. Koj ntaus tau los zoo li ntawd haj yam zoo, tiam sis yog koj ntaus li ntawd koj ntaus diam taub hau na, tsis yog koj txuj, tsis yog koj lub qhov muag mus pom dab. Peb rua muag pom xyab nyob pem thaj, peb qi muag tsaus ntuj tsaus teb nti, peb ua neeb ua yaig, tsuas yog tus tsheej xeeb tus leej cuam caum peb xwb, tsuas yog peb muaj tus hwj sawv rau peb, tus nraws peb, tus tsheej xeeb nrog peb xwb, es peb ua xwb. Yuav tsis tseeb npaum cov lus nej muab tham thiab nej muab tso rau saum tej na na. Es nej muab cov kuam tso rau saum tej tias ntaus mas zoo no zoo no thiaj zoo, yeej zoo li nej hais tiag los mas. Tiam sis luag tus luag tsis ua li ntawd los nej txhob thuam luag na. Nyias muaj nyias pab, nyias muaj nyias pawg, nyias muaj nyias keeb, nyias muaj nyias kwm, nyias muaj nyias tus xib fwb uas qhia rau nyias. Kuv hais rau nej sawv daws, kuv tus kheej kuv ua neeb puag xyoo no 76, Kuv los lawm ob tug peb tug xib fwb na, tsis muaj ib tug xib fwb hais rau kuv tias kom koj ntaus kuam mas kom koj ntaus li ntawd xwb, tsis muaj li. Nyaj yuav muaj tiam sis mas yog lwm tus xib fwb, kuv cov xib fwb tsis hais li rau kuv. Ces koj mus muab lo lus no coj los hais tias cov hluas yuav poob thab los. Tias ua peb tsis txawj, yog li peb tsis txawj. Thaum cov hluas ntaus tsis tau cov hluas yuav tsim yuav cas. Kuv tus kheej kuv qhia nej cov hluas na, qhov no kuv tsis khav, kuv qhia nej cov hluas tias lawv yuav ntaus li cas los puam chawj lawv ntaus lawv, tiam sis kuv ua neeb los txog laus tav li no, kuv hu plig laus tav li no, tsis muaj 10 thaj los tsis muaj 100 thaj los 10 thaj kuv hu lawm. Hu plig ua ub ua no. Vib ncas txwm kuam kuv qhia rau nej sawv daws. Qhov thib ib na, txwm kuam tsis txhob sawv ntsug tseem ceeb. Ib sab xwb los xij kom txhob sawv ntsug, ob sab los kom txhob pub sawv ntsug, es txwm kuam sawv ntseeg ntsees no. Qhov thib ob, koj yuav ntaus kav ntsuj, ntaus tsa ntsuj, ntaus hloov ntsuj, ntaus dab tsi los puam chawj, tiam sis kom txwm kuam txhob sib tshooj, txwm kuam txhob mus sib caij, txhob mus ua khaub lig. Nws yuav qhib yuav qos, nws yuav kab ntsuj yuav koos ntsuj, nws yuav sawv tsa ntsuj los zoo, nws ib txwg tig mus laj fab, txig mus thoob fab, zoo tag nrho. Tsuas yog raws li koj siab xav hais tias, ua lus Hmoob hais rau nej hais tias, lus tseeb tseeb hais rau nej tias, peb muaj peb yam na. Muaj ib nrab mas hais ntau ntau os, tiam sis peb muaj peb yam xwb na. Yam thib ib, yog thaum koj hu, koj hu hu, thaum koj hu tiav lawm na, thaum koj tab tom hu mas koj tsis hais lawm, tiam sis thaum koj hu tiav lawm koj yuav coj los tso los tsev, tsuas hais thaum ntawd xwb os. Ua no koj hais tias ua no yog ntsuj nto vaj hlauv nto loog, ntsuj nto taw vaj nto taw tsev rau txaj rau chaw, kom yaj kuam luag qoj yeeb kuam luag qis, yaj kuam luag ntxhiav yeeb kuam luag ntxhi nto plaws rau yaj teb tawm plaws yaj ntug, tib teg ob sab qhib kiag na. Ob sab qhib kiag ces thaum no ib sab yuav mus yaj, ib sab mus yeeb, ib sab tig pem ko, ib sab tig tod los. Ok, yuav tag nrho. Tiam sis tsuas yog txhob ua khaub lig sib caij xwb na. Ho yog thaum ob sab khwb tib si, ob sab qhib tib si lawm ua khaub lig sib caij koj tsis yuav na. Koj rov qab hu dua, koj rov qab ntaus dua. Kuv laus neej laus txiv li no kuv hu tsis tau muaj ib zaug kuam sawv ntsug, tiam sis kuv hnov tus puav yeej tias kuam sawv ntsug lawm thiab. Tej zaum koj ntaus mus ces nws dhia ces nws cia txawb ces txwm kuam ntawd tuab zog ces tej zaum txwm kuam kuj cia sawv ntsug kuj muaj. Los koj txhob muab thwm li ub thob, koj muab thwm li no koj txhua tes ua kom rov qab ua los koj rov qab nthos kaus txuas, qhov ntawd coj los ntaus dua xwb. Qhov ntawd koj tsis yuav koj txhob hnav thwm nws. Koj tsuas ua kom nws zoo xwb xwb nkaus na. Yog luag hais qhov nyom kuam, nyom kuam nyias muaj nyias txuj, nyias muaj nyias ci, nyias muaj nyias xib fwb, nyias muaj nyias kws na. Koj ntaus ntau ntau teg mas tau ib teg mas qhov no yog nyom kuam na. Ho yog hais tias koj ua es tias qhov twg los qhov noj lug es ua koj zoo siab hlo, tsis kawg ntawm koj ntaus ob teg xwb, ib teg ob teg, teg teg khav nkaus, teg teg qhib plho, teg teg no tau tag nrho. Zaum ntawd koj tias tsis nyom kuam. Kuv tsuas qhia qhov zoo zoo qhov tseeb tseeb rau nej xwb ntawm kuv tus kheej lawm, ho lawv mas kuv tsis paub hais cas na, xyov lawv nyias muaj nyias kws, xyov lawv ua lawv li cas na. Kuv hais rau nej, rau koj tus hluas na, yuav kom hais tias koj ntaus kav ntsuj los xij, koos ntsuj los xij, tsa ntsuj los xij, tiam sis ob txwg kuam cuag kub nyuj li no los mus, cuag tus kub nyuj kub nyuj li no los mus, tsawg zaus kawg nkaus. Koj ntaus tas hnub twb muaj tej zaum twb tsis tau na. Tseev koj yog txiv neeb txiv yaig, tseev koj yog txiv hu plig. Kuv laus hnub nyoog 74 75 xyoo no lawm. Kuv ua neeb puag xyoo 76. Kuv tuav txwm kuam puag xyoo 76 los txog ntuj hnub tav li no. Kuv yeej tsis khav tias kuv niam keej keej npaum li ub li no, tiam sis qhov no kuv nyuam qhuav los hnov peb cov neeg ua rau xab mais no xwb. Yav ntuj thaum ub cov laus ua tau li cas lawm los Luag tej laus tias kaw ncauj ces kaw ruaj, kaw lus ces kaw zoo. Tsuj roj txhob tshais roj, tsuj neev txhob tshais neev. Ces peb yeej tsis hais lus ua tau zoo, yog tias nyom kuam ntau ntau teg los peb tsuas tias nyom kuam na, zoo li tus neeg no muaj ntsis nyom kuam. Peb tsuas hais li no xwb, txiv neeb txiv yaig txiv neeb txiv muam, nyias muaj nyias khwv nyias muaj nyias xib hwb os, kuv hais rau nej na. Ho peb cov laus, peb ua los peb ua raws li peb kawm xwb, lawv tsis nug peb, peb txhob mus thab lawv, lawv txhob mus thab lawv, txhob mus phaj maj lawv li tus hluas no na. Luag twb tsis muaj neeg luag thiaj mus thov nws tuaj ua na. Koj twb yog tus ib cag tuaj ntawd koj tuaj ntsia, yog lawv tsis thov koj los yog vim ua cas, ho chim koj los yog ua cas koj ho tuaj mus muab cov lus no hais rau luag. Luag yuav txawj luag tsis txawj, yog luag tsis tau txawj hu plig ib zaug kiag luag yeej tsis tuaj hu plig na. Luag yeej hu plig zaum puav lawm luag thiaj tuaj hu plig. Tiam sis tus ntawd tej zaum yog phooj yog ywg los tej zaum nws paub tsis paub leej twg nws tsuas paub tus ntawd, ces nws thiaj mus thov nws tuaj hu. Tiam sis nws hu tau zoo los yeej zoo, nws hu tau tsis zoo los yeej tsis zoo, peb los xwb los yeej zoo lawm. Mas koj tsis yog phaj maj yuav tuaj mus nug luag, tuaj mus muab luag xaub nug li ntawd, tsis muaj cai ib sim neej. Peb cov laus hais no tsis yog kws laus, neeg laus xwb. Kws laus mas peb kawm tawm los mas thiaj kws laus. Peb yeej tsis laib kawm ne, peb tsuas nug tej laus tias peb ua no peb ua li cas ua li cas, peb mloog tej laus hu plig tej laus hu li no rau li no li no rau cas peb ua los xwb ne, peb tsis yog ib tug nim no luj xiv peb kawm muaj ib tug khu los. Peb tsuas nug li ntawd ces peb tus xib fwb yog tus ntawd xwb. Peb cov laus, kuv hais tseeb rau nej sawv daws, poj niam thiab txiv neej, kom sawv daws nkag siab lo lus no. Tsis muaj koj thiab kuv wb yuav ua ib yam nkaus. Yog wb nyob tib tug xib fwb, wb nyob, yog kuv cov kwv tij ntawm kuv, lawv ua raws kuv tiag, kuv qhia lawv ne. Lawv tsis paub tod ne ces lawv ua raws kuv tiag. Yog nej tus tub nej tus kiv nej tus me tub me nyuam, nej tsis paub kuv, lawv paub nej, lawv ua raws nej tiag. Tiam sis yog tus sab nraud lawm na, luag mus thov tus sab nraud tuaj lawm na, es koj yog tuaj mus saib dab saib qhua xwb na, es koj tuaj muab luag xaub luag nug, ces luag hluas ces luag tsis pom qab teb koj li. Mas kuv thov peb sawv daws, peb ua dab tsi los yeej tsis txhaum leej twg, peb ua dab tsi los yeej tsis ua cas, tsis yog peb yuav ua saum yaj ceeb no. Luag tej laus piv txoj lus tias txhaum neej ces yuav xyab yuav dej, yuav cawv txhaum dab ces yuav xyab yuav ntawv, yeej tsis txhaum leej twg. Koj txawj koj ua ntau ntau los, koj tsis txawj koj ua tau tsawg los los yeej yuav. Mas muaj ib nrab na, hu ua kuam nyob rau lub ntiaj teb no, cov tseem ceeb tshaj plaws tsuas yog peb nim no yam xwb. Thib ib, sab qhib sab qos, sab qhib sab qos, sab ntxeev sab khwb, qhov no neej dab sib txuas lus. Ob sab qhib, neej dab ib tsaug luag. Ob sab khwb, tus yeej tus swb. Peb tsuas muaj npaum no xwb na. Tiam sis raws li nej cov ib nrab nej piav mas, fiv yeem nej piav mas nej piav ntau tshaj plaws. Ho muaj ib nrab mas nej ntaus cov nruas mas nej ntaus nruas mas nej ntaus ib nruas mas nrov lawm ib qho, ntaus ob nruas nrov ib qho. Qhov no leej twg yog tus los, leej twg yog tus pom? Tsis muaj leej twg pom. Peb tus xib hwb hais rau peb xwb. Peb tus xib hwb yeej tsis pom vim peb tsis muaj phau ntaub phau ntawv kawm los mus peb Hmoob. Thaum ub mas xyov muaj li cas lawm, peb yeej tsis muaj tus ntaub tus ntawv tus faj tim huab tais. Ces peb tus xib hwb hais rau peb ces peb ua xwb. Peb txhob mus muab phab maj rau saud, rau teb rau chaw. Koj ua raws koj idea, kuv ua raws kuv idea. Es peb muab ua thaum no ces cov hluas poob thab puas yog? Ces cov hluas yeej tsis kam ua lawm lauj puas yog? Ces lawv txaj muag rau peb ne. Mas lo lus no mas kuv muab hais rau peb sawv daws, cov kws laus los yog peb cov laus tawm peb ua na. Saib ko taw qaib los ib yam nkaus. Ko taw qaib, kuv tsis hais nej os, kuv hais kuv xwb os. Kuv mas kuv poj kuv yawm kuv niam kuv txiv lawv ua yooj yooj yim, lawv tsis ua nyuaj li sawv daws teb li chaw na. Ko taw qaib ces hais ncaj qha tias nws yuav xyab yuav nkhaus yuav ua cas los yeej zoo tag nrho na. Tiam sis kom ib nti no kom yog zoo ntiv no na, es kom tiv hauv no txhob mus txheem tiv no li no xwb na, txhob mus txheem li no xwb na. Ntiv no tib teg tuaj mus txheem nkaus ntiv no, ntiv no thiaj tsa xwb na. Txhob ua li xwb, yog ua li ces tsis zoo na. Tus ko taw qaib na, tus ko taw qaib no nws nyem dhau lawm los tsuas tias nws kaw kev na, tsis pub mus tawm rooj tawm ntsa. Yog nws kaw no ib ntiv, ces kaw ntiv nta no, ntiv no na, kaw ib ntiv no, ces ntiv no kaw nws mus tsis tau ntees. Raws kuv kawm kuv xwb os, raws kuv poj kuv yawm qhia kuv xwb os, kuv tsis hais nej os. Tiam sis nej mas nej muaj nej ib yam, lawv cov hluas lawv mus kawm los lawv kawm lawv ib yam thiab. Ho yog kaw ntiv thib peb na, peb yuav muab hais ntiv no uas xoo ntiv nta ntiv luav ntiv npug ntiv ub ntiv no li ntiv qeej ntawd peb hais cov hluas ib nrab lawv tsis paub. Yog ntiv thib ib, ntiv thib ob, ntiv thib peb, ntiv thib plaub, ntiv thib tsib. Ntiv thib ib, tej zaum nej twb muaj nej ib yam lawm os. Tej zaum nej cov laus qhia nej los nej tus xib qhia nej, nej twb qhia nej ib yam, tsis kuv tus xib fwb los yog kuv tej laus hais rau kuv mas yog nyem ntiv no ntiv no nyem xwb, cov tsis nyem yog kaw koj txoj kev muaj ntees, koj txhob mus ntees. Kaw ntiv thib ob no, kaw ntiv thib peb no no na. Tsis pub koj mus kev deb na. Yog kaw ntiv thib plaub ntiv thib tsib tib si, kaw ob ntiv no xwb, cov tom no tham ma nas nws zoo. Koj cim ntees ploj ntees tuag, koj cim ntees tshoob ntees kos, los yog koj mus cim luag phov dim ib xyoos, koj mam mus. Thaum ub mas peb tsis muaj phov dim os, tiam sis peb muaj kev noj kev haus, neeg tuaj coob neeg tuaj coob dab tuaj ntau, ces luag tsis pub koj mus. Nej mas nej ua nej ib yam na, kuv mas yog zoo li no, tiam sis kuv tsis khav rau nej, kuv tsis qhuas rau nej os. Qhov kuv, qhov no yog los tsis yog lawv qhia lawv hais no xwb ces kuv hais no xwb, tiam sis kuv tsis muaj peev xwm yuav qhia rau leej twg tias ua li no li no na. Es kuv tsuas hais rau peb tias kom peb txhob thuab cov hluas, thiab peb tsis txhob txawj phob qhia, muab teeb kuam rau saum tej qhia sawv daws na. Koj txawj cia koj nruab siab mas, leej twg los yeej txiv muam ib yam. Koj txhob khav koj, kuv txhob khav kuv. Yog cov hluas npaj lag me tub yau tus twg tsis paub tiag tiag es tus ntawd sawv ntsuj ntsos thov koj tias kuv tsis paub tiag, es ntaus kuam yuav ntaus li cas. Koj txawj li cas koj qhia nws, nws yoog koj na, nws yoog koj, nws kawm ntawm koj, nws ua li koj ua, tiam sis nws tsis ua li lawv ua. Ces thaum nws mus ua li lawv ua ces thaum no ces lawv yeej tsis, luag tus meej pem, neeg tais tuam, neeg tsis yog kuag tooj kuag hlau sib txuam, tooj yog tooj hlau yog hlau xwb tiag tiag. Luag txawm ua npaum li cas los ntaus nroog ncauj luag tsis hais, muab ntaub nplaum lo luag qhov ncauj, luag tsis hais ib zaug. Nws txawm ua yog thiab tsis yog nws kawm muaj qhov los lawm nws ua nws. Peb tsis tsa ncauj tsis tsa lus hais nws. Nws yog ib tug txiv muam peb tsuas ua tsaug rau nws xwb. Tsis yog saum yaj ceeb na yuav txhaum kev txhaum cai, yuav txhaum plaub txhaum ntug. Kuv hais rau nej sawv daws, peb cov laus na, lus tham mas yuav ntau yam. Peb ua neeg nyob kuv kom nej muab qhov no mas kuv tsuas piav rau nej xwb os na, kuv tsis thuam nej na, kuv piav rau nej xwb na. Kuv tsis thuam nej, kuv tsis keej, tiam sis mas kuv tias kom peb yoog raws peb txoj cai, peb yoog raws qhov peb ua. Nej muab xav los txog peb cov kab li kev cai thiab peb cov txheej txheem, peb ua dab ua qhua no, nws zoo ib yam nkaus. Peb cov xeem peb coj dab coj qhua nws zoo ib yam nkaus, tsis sib thooj. Yuav sib thooj yog tus nrau tawj thiaj sib thooj, lawv tias mob koj lub qhov no, lawv thau tau los rau koj saib ntag, lawv muab los rau koj saib, lawv muab cuag tso saum tag nrho. zoo hlo. Tus no luag teb chaws luag thiaj ntseeg. Peb hiv khoo phaj pes nis, peb siv txog ntawm peb lub yeej huam, peb siv txog ntawm peb laj lim tswv yim xwb. Peb tsuas ua dig ntau tshev, peb ua kom no peb lub siab zoo. Ces thaum ntawd ces koj hais lo lus zoo kuv hais lo lus zoo ces zoo li lub ntuj cia li tshem huab tshem cua, ces peb tso siab xwb. Peb muab tsis tau ib qho kab mob los rau leej twg paub, peb muab tsis tau ib qho kab mob los leej twg pom. Peb ua lam ua neeb peb ncoj neeb li thawv los peb tsis pom peb cov me nyuam neeb. Peb txawm ua khawv koob peb ua lus coj nais lus Hmoob lus Nplog lus Suav lus dab tsi los peb yeej tsis paub lus, peb tsis paub pom nyob qhov twg, peb tsuas ua raws peb lub siab xwb. Peb tsis muaj ib lub hauv paus yuav mus kawm tuav ntaub tuav ntawv tuav ntaub tuav xaus, yuav cug muaj es muaj npis muaj qhuab muaj npoos tseg. Lo lus kuv hais yog lo no, hu ua peb cov peb tsev neeg Hmoob, peb tuav dab tuav qhua. Koj muaj koj laj txheej, kuv muaj kuv laj txheej, koj muaj koj tswv yim, kuv muaj kuv tswv yim. Nej mloog tsam no cov laj lim cov ua no txiv xaiv, cov zaj tshoob txiv xaiv no, cov zaj tshoob mas yeej txawv tsis tau heev na, tiam sis cov txiv xaiv txawv tag nrho li lawm. Nej mus mloog lawv cov txiv qeej, koj kuv peb yog tsis txawj qeej peb tsis paub dab tsi, lawv tshuab qeej es peb tsuas hnov zoo zoo mloog xwb. Tiam sis koj mloog lawv piav na, lawv ib tug lawv piav lawv ib yam, lawv tib zaj qeej tu siav, tiam sis koj piav koj ib yam, kuv piav kuv ib yam. Nws los ntawm tus txheej txheem koj los ib yam, tiam sis txoj kev taug tib txog ntag. Txoj kev yeej taug tib txog, txoj kev yeej taug, fab los taug tib txog, nim no uas du los taug tib txog, tiam sis ib co mus qab kev ib co mus qaum kev. Lo lus no to taub zoo lawm. Zaj qeej uas nim no fiv kauj los rau hauv vaj hauv tsev, tib zaj, cuaj tus kaum tus los yeej los tau tib zaj qeej fiv kauj. Tiam sis koj mloog lawv piav, lawv nyias kawm muaj nyias khu. Koj hais koj ib yam, kuv hais kuv ib yam, lub npe nyias muaj nyias. Tus laj txheej qeej hauv yeej yog qeej fiv kauj ib yam, tiam sis koj mus qab kev kuv mus qaum kev, sawv daws tsis tsuj tib tug neev taw. Li luag tus kawm uas nim no tus nraug tawj, luag kawm lub koob xav tshuaj rab koob no cuaj rab kaum rab los zoo ib yam nkaus. Luag tsis ua li, peb ua tsis tau li ntawd na. Peb yeej ua li ya ntag, yog peb ib leeg ua txawv me ntsis, ib leeg ua txawv me ntsis. Cov txiv xaiv no, tsam no yog los qhov twg los, puas muaj ib tug Yawm Saub nyob qhov twg, ib tug Yawm Saub tshiab na, kuv nug nej, puas muaj ib tug Yawm Saub tshiab tias tus Yawm Saub tshiab no nyuam qhuav nqis los tsaib ub los yog tsaib no lauj? Tus no los qhia cov no rau peb, tsis muaj ib sim neej. Los ntawm koj lub laj lim tswv yim, los ntawm kuv lub laj lim tswv yim. Koj ua, tsis yog koj ua rau saum yaj ceeb no tau plaub tau ntug, koj ua yeeb ceeb, koj ua lus zoo rau lawv, lawv zoo siab rau koj lawm xwb. Koj muaj laj lim tswv yim, koj muaj laj lim tswv yim zoo, koj ua tau zoo, lawv nij nyoog koj xwb. Nws tsis yog muaj ib tug dab ua rau koj, muaj ib tug Yawm Saub qhia koj ua. Kom nej to taub li no. Es peb tej laj txheej no na, nyias ua nyias tsis mas cov ua ua, ho cov qhia mas qhia tas zog rau saum tej YouTube. Yog tus tsis paub tiag mas nej ua mas nej tsuas hais rau cov tias nej cov tsis paub na, ua li no na, li no na, lawv tus kawm kom tsis kawm tiag. Lawv tus tsis paub kiag lawv kawm, lawv kawm ua li koj hais yeej tsis txhaum na. Koj txawm muab ob txwv kuam ua ne, koj ua li no na, ua li no na, ua no, koj tias kuv tus xib fwb ua li no kuv tsuas ua li no xwb na. Tiam sis tus nyiam kawm li no kawm, txhob tias kev ua li no mas thiaj zoo os. Li tus txiv neeb na, tus txiv neeb no tsis nyob teb chaws Nplog teb chaws no na. Tos lawv ua thaj neeb twg thaj tsis zoo ne, lawv ntaus kuam lawv ntaus li no, tiam sis kuv mas kuv ntaus kuam kuv ntaus li no. Koj yeej tsis meej pes tsawg. Tsis yog cuaj thaj kaum thaj koj yuav ua tau, koj yuav ua tau rho mob los rho ntsaj rho xaiv los rho no taug tau hauv tus neeg ua los ib sim neej li. Tsis muaj ib sim neej. Koj los yeej lam hais ib yam xwb. Koj ua raws koj lub siab nyiam, kuv ua raws kuv lub siab coj, koj ua raws koj khu, kuv ua raws kuv xib fwb xwb. Mas cov lus no peb, kuv tham no mas kuv tsis tham cuab coom leej twg na, kuv tsuas tham tias kom peb ua dab tsi peb paub lawm los, yog lawv muaj tus nug peb mam qhia lawv, lawv tsis muaj tus nug, peb ho xav hais tias peb ho yuav qhia rau saum huab saum cua los peb qhia tau, tiam sis peb qhia los peb yuav tsum qhia tso txoj kev dav. Koj hais koj, kuv hais kuv xwb na. Txhob muab hais tas no tias peb na thiab nej ua li no mas thiaj tau dab os, nej ua no thiaj zoo os. Txhob hais lo lus no. Lawv ua los lawv yeej tsis pom tias zoo, koj ua los lawv yeej tsis pom tias zoo. Tiam sis mas peb ua yuav lub yeej huam xwb. Koj muab hais li no ces cov nyuag hluas ntawd ces lawv tsis tshua kam ua heev lawm, ces koj mus thov lawv, lawv tsis kam ua li. Ua siab loj rau lawv tias yeem ua yeem paub koj tsis ua xwb, tsawg los los ua, peb los los ua, plaub los los ua. Mas kuv muab tham rau peb sawv daws no na. Kuv muab hais rau nej sawv daws na. Qhov no mas kuv hais kuv tsis cuab coom leej twg, kuv hais mas kuv hais ncaj nruab nrab ntug rau nej sawv daws. Kuv mloog peb fiv cov yeem no na, muaj ib nrab lawv hu dab tsis ntau pes tsawg thiab, tiam sis feem ntau ntau mas lawv hu dab ntau tshaj plaws. Tiam sis lawv hu ntau los lawv hu, lawv twb ua zoo lawm thiab ne, ces lawv hu lawv xwb. Lawv hu dab pem ntuj dab pem teb, hu zaj txwg zaj laug xob txwg xob laug, lawv ua ib ke dab hlob dab yau, tuam yeem xov yeem, lawv loj xov kem tsuab ua ib ke. Xyov thaum pauj xyov lawv hu puas tag los lawv hu tsis tag. Thaum pauj lawv puas nco qab lawm, lawv twb tsis cuv muaj ntaub muaj ntawv tseg tias kuv hu tus dab no, kuv hu tus dab no, kuv hu tus no, kuv hu tus no, koj twb tsis cuv ntaub cuv ntawv tseg, koj ua cas paub? Ua cas luag ua lawv yeej ua dhau los lawm, luag yeej ua dhau los lawm, neeg niaj kuj niaj hnub thov luag, ces kav liam luag, luag ua luag. Kuv hais rau nej sawv daws, kuv hu plaub tug dab xwb na, los kuv ua kuv, nej txhob thuam kuv. Tuam yeem los kuv hu plaub tug dab, xov yeem los kuv hu plaub tug dab xwb. Plaub tug dab no mas koj nyob rau koj siab koj hu tas hnub tas hmo, koj paub tag nrho, lawv paub koj, koj paub lawv tag. Ces cuaj lub kaum lub yeem los koj hu plaub tug dab no xwb. Nyias ua nyias ne lawv kwv tij. Kuv ua los zoo tej lus yeej tsis zoo, ua kawg tswv yim tag nrho. Xav muab kuam cuam puas hauv qhov cub, ua zoo tag nrho ntaus yeej tsis tau hlo li, ua tsis tau hlo li. Zaum ho noj lug, koj ua kuj noj lug. Nej ua los ib yam nkaus li. Thaum tsis tau mas ua diam taub tag, tiam sis thaum tau koj ntaus teg puav kuam xwb, kuam khav nkaus khwb nkaus tsa hlo nto plaws, koj zoo siab hlo. Laj txheej ntawm peb tes las puv khun, ntawm peb tes las tus neeg, nws zoo li no. Peb fim tsis nyog lub yeem los peb fim tsis nyog tias nej fiv yeem mas nej tsum fiv li no, fiv li no, fiv li no li no. Kav liam lawv. Koj tsuas tias kuv hais rau nej na, kuv fiv yeem mas kuv fiv li no rau li no li no li no, kuv fiv li no xwb. Es nej leej twg nyiam los nej fiv li kuv fiv los tau. Yog koj hais no mas zoo mloog. Koj tias nej fiv yeem na nej tsum ntaus kuam kuam no mas thiaj mus txog dab os, nej ntaus lub nruas no mas lub nruas no thiaj mus txog dab os. Kuv twb tsis ntaus nruas ne, kuv twb tsis ntoo thiv hauv ne. Tej zaum kuv hu, kuv fiv kuj tsis noj lug, tej zaum kuv fiv kuj noj lug. Nej ntaus nruas tus tias ua nws nto plaws puag ntuj ceeb tsheej pem ub, tej zaum kuj noj lug, tej zaum kuj tsis noj lug thiab. Xyov lub nruas ntawd mus los tsis mus li. Nyias muaj nyias laj txheej, peb cov phooj ywg. Es lo lus no mas kuv muab hais rau peb sawv daws hais tias, peb ua dab tsi luag ua, yam li luag ua nyuj dab npua tais. Koj mus saib, koj txhob ncauj ntau, koj ncauj ntau ces kav tsij nrhiav ntaub nplaum loj koj qhov ncauj tso ua ntej tso koj mam mus. Lawv yuav ua raug thiab lawv ua tsis raug los yaj ceeb hais tias zoo, yeeb ceeb hais tias yog, ces peb ua ces yog lawm xwb. Tsis muaj ib hnub hais tias peb ua yuav tsis yog, ntuj yuav vau teb yuav nphau, xob yuav tua cua yuav loj, tsis muaj li. Peb ua tag nag ces tag xaus, tsuav peb tuav lub npe xwb. Tus yuav txawj npaum Nplooj, tus yuav txawj npaum no, lawv rho cov uas no tshuab xaws khaub ncaws es ntos peb cov khau los ntos peb cov ris tsho es ua nws leem tu yees lawv los ua tag nws kuj zoo ib yam. Tus peb los xwb nws ua tag kuj zoo ib yam. Muaj ib co ua neeb tsheej hnub nws ua tas los zoo ib yam, muaj tej tus xa peb plhaw xwb nws nyob pus ua neeb tej tus neeg zoo cia zoo thiab. Kuv tham qhov no rau peb sawv daws, kuv tsis noj leej twg nkauj tuam leej twg npe mog. Peb txhob tias koj ua no tsis yog, kuv ua no tsis yog, peb txhob ua. Kuv hnov ib tug hluas, ib tug laus tsawv taws, tsawv, nws piav hais txog qhov uas mus yuav nyab es mus thoob xo na. Nws pheej piav qhov ntawd tas zog li na. Nws tsis muaj qab ntxhiab rau nej na, tsis muaj qab ntxhiab rau sawv daws. Tej zaum nws mas nws ua li ntawd tiam sis thuaj pais neeg no yog lub moo, koj txhob hais tias yog lub moo no xwb, koj tsuas tias lub xo no xwb na mog. Lub moo no ces hais ncaj na los mus poob rau qhov tsis zoo lawm. Kuv twb tsis txhab txhais rau nej thiab, tiam sis nws poob qhov tsis zoo, txhob tias peb tshaj lub moo los xa lub moo, txhob mus hais li ntawd xwb. Xa lub xo, thoob lub xo, coj lub xo, tau tag nrho. Kuv tus tub los yog tus tub no yuav nyab lawm, thov koj mus thoob lub xo tib lo lus. Kuv tus tub yuav nyab lawm, thov koj coj lub xo rau niam rau txiv tib lo lus. Kuv tus tub yuav nyab lawm, thov koj mus nim no tshab lub xo rau niam rau txiv tib lo lus. Tsis muaj chaw txhaj chaw txhaum, yawg hais mas tias tsis yog no lauj. Tiam sis tej no tsis muaj qab ntxhiab dab tsi, idea los ntawm koj. Koj mus txog tod koj tsis muab cov lus no coj hais rau lawv tod na. Thoob xo, tshab xo, coj xo, rau xov twb tau. Tiam sis yog sab yaj ceeb no lawm los yog sab zoo no lawm, koj txhob hais lub moo xwb, koj tsuas hais tias lub xo no xwb. Mas peb Hmoob tuav lo lus ruaj me ntsis mas tias lub moo no mas, lub moo no mas tsis tshua zoo pes tsawg. Kuv twb tsis qhia rau nej thiab lub moo no na, lub moo no mas yog qhov tsis zoo, ces kom nej txhob hais xwb. Lub tshab lub xo, rau lub xo, coj lub xo, xa lub xo, tsis muaj qab ntxhiab rau leej twg li. Tas ntiaj teb nrog cai no, peb khwv tau tswv yim ces peb lam hais xwb. Nws tsis muaj teeb meem rau leej twg. Kuv hais no rau nej sawv daws, kuv mas kuv hais rau nej sawv daws, qhov tseem ceeb tshaj plaws, yus txhob qhuas yus ua ntej na. Ua neeg no, koj muaj koj pab, kuv muaj kuv pawg, koj yeej yog tus tshaj lij ntawm koj pab los mas. Tiam sis luag pab luag pawg, luag puas thwm koj, luag tsis thwm koj. Koj yeej paub koj laj txheej hauv koj tsev neeg, tiam sis koj tsis paub luag tsev tod ne. Nyias muaj nyias nyuj muaj nyuj kab, nees muaj nees kev, nyias muaj nyias dab nyias qhua. Idea los ntawm fiv yeem, idea los ntawm hu plig, idea los ntawm zaj tshoob txiv xaiv, idea los dab tsi, koj muaj puas fab ntau, koj muaj laj lim tswv yim, koj ua tau ntau. Tus laj txheej lwm yam, tsis yog yuav ua yuav muab cob rau qhov ploj los qhov tuag, qhov puas los qhov ntsoog, qhov lwj los qhov tsw. Cuaj qhov 10 qhov los luag yeej ua tib qho zoo xwb, yeej tib txoj kev xwb. Mas nej tsoom hluas, nej siab loj mog, nej txhob ua siab me. Tsis muaj ib tug yuav sawv ntawm ntug cub los ua yuav ua tau npliag lias ib zaug. Ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no laj txheej, koj yuav los ua ib tug laus ua dab tsi koj ua tau npliag lias, koj yeej ua txaus nkaus, koj thiaj ua tau li ntawd. Thaj neeb thaj yaig los li, tus zaj tus hais zaj tshoob txiv xaiv los li na. Koj ua tsis tau npliag ib sim neej, yuav yog koj ua txaus nkaus koj lub neej, koj thiaj ua tau npliag. Luag thiaj tias yawg paub thiab no. Thaum tshiab ces koj tom ntej tom qab. Luag tias koj muab koj lub ntsej muag coj mus rau teb rau chaw ntsia, tiam sis luag tus meej pem, luag tus txiv neej yog txiv neej, luag tus poj niam yog poj niam tiag tiag, luag tsis kuag tooj kuag hlau kuag kab kuag txhuas, luag yog tus neeg tooj txawm tooj hlau txawm hlau tiag tiag. Koj txawm ua tau li cas los luag ntaus ntoo cauj luag tsis hais koj ib sim neej li. Luag yeej tias nws keeb nws kwm nws coj nws li ntawd, ib li ntawd ob tuaj nws tseem yuav ua tshiab tshiab, cia nws maj mam xyaum. Mas nej cov hluas txhob tag kev cia siab nawb mog. Kuv hais rau nej sawv daws, es tsis txhob xav hais tias ua cas kuv mus ua no xwb lawv cia thuam kuv li. Tus hluas tus tub uas Tswv Feej no na yog, ntshe kuv tsis ua lawm. Txaj muag, tus ntawd tsuas yog nws thiaj nug koj nawb mog. Lwm tus luag tsis nug koj ib sim neej li. Luag tsev neeg, luag ntuj thov dab teb thov zog, luag thov koj tuaj ua luag saib koj rau nqi yus, saib koj rau lub sam xeeb, ib los los txiaj ob los los ntsig, ib los los koob ob los los hmoov. Tiam sis tus ntawd na, tsis paub hais tias yog nws yog tus neeg txawj tshaj ntiaj teb no lawm pob, los yog tus neeg kuag tooj kuag hlau, los yog tus neeg yeej tsis paub dab tsi kiag. Yog koj yog tus tsis paub dab tsi kiag mas koj mus nug mas koj txhob ho nug li yam no, li uas tus hluas no hais cov lus no. Koj mus nug mas koj nug tias, ua cas nej ua dab tsi zoo nej ua tau, cas kuv ua dab tsi los kuv ua tsis tau li, kawm tsis tau li tiag tej ntawm nej na. Es koj yuav mus hu plig li cas, koj yuav mus seev suab li cas, koj yuav mus ntaus kuam li cas, koj yuav mus ua li cas es koj thiaj ua tau? Uas yog koj ua zoo hais li no mas luag tus xav zoo luag tias nyuaj dab tsi na, luag tias xeem ua xeem kawm mas mog, txhob nyuaj siab. Yog tsis xav ua los puv si tseg, xav ua mas nug cov paub mas qhia koj. Luag twb tsis tias kuv mam qhia koj na, luag txawm txawj luag tias cov paub mam qhia koj. Koj tus neeg coj tus tus. Mas lo lus no kuv muab tham rau nej cov hluas na mog, txhob tag kev cia siab. Ua li kuv hais ntawd, tus Tswv Pheej no nws poob thab kiag. Tiam sis kuv hais rau koj na, yog koj poob thab koj tsum ces koj tas li ntag. Laj Txheej koj yeej tsis paub dab tsi hlo li, koj kwm tsis tau koj tsev neeg. Tsuas tus ntawd hais koj xwb, lwm tus tsis hais koj ib sim neej li. Mas nej cov hluas kuv tsis hais, tus ua mas tsam no mas yog Tswv Pheej ua, tiam sis no uas Tswv Txheej ua, tiam sis mas lwm hnub nej hnov kuv cov lus no ces nej yuav txaj muag rau cov laus na. Thov nej txhob txaj muag. Kav tsij ua tiag, tsis yog ua dab yuav thawj nej los muaj ib tug ntaub ib tug ntawv rau nej. Ua ces hnub twg ces nej txhais cov lus ces luag txhiaj nej txhais tau, nej txhiaj luag txhais tau xwb ces hnub ntawd yog hnub nej tau lawm. Mas cov lus kawg no kuv muab tham li no rau peb sawv daws na, peb ib tsoom phooj ywg, ib peb cov laus, ob tuaj cov laus mas kom thov peb, luag tej laus piv txoj lus tias li cas los peb tsa lawv tw ntxiab thiab uas yog. Ho nej cov hluas los, luag tej laus piv txoj lus tias nej tsum muab tooj muab hlau los ntim nej lub ntsej muag thiab nej thiaj ua tau thiab. Es tsuav luag ib nyuag hais li cas ces nej txawm poob thab kiag. Es zoo li tus dev ces pom tus thoob los tom tej hav zoov lawm xwb, tsis tau. Nej yuav kwm nej tsev neeg, nej kwm nej poj niam me nyuam. Mas lus kawg no, cov lus no kuv tsis noj leej twg nkaub tua leej twg npe na. Kuv tsuas hais tus hluas no qhov teeb meem no. Ho yog tus thuam ntawd koj ho hnov cov lus no lawm los kuv tsis noj koj nkaub koj npe, xyov koj yog leej twg thiab os. Kuv tsis noj koj nkaub koj npe, tiam sis Phuj Kiaj tham rau kuv, es Phuj Kiaj tuaj muab tswv yim ntawm kuv hais tias kuv raug ua tag ces lawv hais li no rau kuv, ces kuv thiaj muab cov lus no hais xwb. Xyov koj zoo koj li cas, koj yog koj leej twg, es kuv hais no rau nej sawv daws xwb no mog. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, luag tias tawb quav laj tis hnia, tsuam tshooj laj tis npua. Lawv ua yog thiab tsis yog los koj tias yog ces zoo xwb na. Ho koj pheej txhaub lawv, koj pheej muab qhov phem rau lawv xwb ces zoo li lawv lwj lawv tsw los yog lawv tsis paub ib dab tsi los ces ua ces lawv poob thab li xwb. Lus kawg no kom sawv noj qab nyob zoo. Kuv cov lus no kuv tham rau nej tsoom hluas, yeej meem ua lub siab loj ntees, tsis txhob ua siab me, koj thiaj tuav tau koj tsev kwv tij, koj thiaj tuav tau teb tau chaw. Luag rab riam, ib rab riam koj ntse ntau ntau yam nqaij, koj thiaj yog ib tug txiv neej, koj poj niam me nyuam thiaj muaj lub chaw nrog dag luag luag. Luag qhuas koj, luag qhuas koj tus poj niam thiab lauj. Lus kawg no kom sawv noj qab nyob zoo, es sib ntsib dua, peb cov phooj ywg nyob zoo.